Al-Faqih Al-Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi. Maqam beliau sangatlah tinggi sekali sehingga beliau tahaddusan bin ni'mah, diriwayatkan beliau berkata, ana fil awliya ka Muhammad fil anbiya. Kedudukan saya dengan para wali Allah yang lain seperti kedudukan Nabi Muhammad di hadapan para nabi Allah. Ya Habibi ya Muhammad. Assalamualaikum Habib. Assalamualaikum. Saya Faisal dari Pasuruan. Saya mau bertanya Habib, Sayyidina Faqihul Muqaddam bin Ali Ba'alawi itu siapa ya Habib? Dan apa aja di antara karomah beliau? Dan apakah sama dengan Sayyidina Fakhrul Wujud Syekh Abu Bakar bin Salim? Dan saya dengar katanya Habib lainnya makom beliau itu lebih tinggi dari Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Benarkah Habib? Mohon penjelasannya. Bicara tentang awliya as-salihin, hendaknya kita bicara tentang akhlak mereka. Kita bicara tentang ibadah mereka. Bolehlah bicara karomah mereka yang bisa diambil hikmahnya. Tentang perkara makam, maka tidak pantas untuk kita berbicara tentang makom mereka. Karena yang boleh berbicara tentang makam orang yang di atas mereka, baru tahu makom mereka. Awam seperti saya dan Anda tidak pantas berbicara makom wali manapun. Apalagi jika membanding-bandingkan ini makomnya lebih tinggi dari ini lebih tinggi dari ini. La, ini sudah kurang adab dan kurang ajar. Seakan-akan kita yang memberi makom itu, atau kita diberitahu oleh Allah makom ini lebih tinggi dari makom ini. La. Kalau udah bicara makom, udah itu Allah yang maha tahu, bukan tugas kita berbicara makom. Sayyidina Al-Faqih Al-Muqaddam dikatakan situ bin Ali, beliau adalah Muhammad bin Ali, namanya Muhammad bin Ali Al-Faqih Al-Muqaddam. Diberi julukan Al-Faqih Muqaddam karena beliau di zamannya merupakan seseorang yang menguasai ilmu fikih zahir dan batin, sehingga orang alim yang dikedepankan, yang diagungkan itu Muqaddam. Itu menjadi julukan beliau, Sayyidina Muhammad bin Ali Ba'alawi. Memang ibadah beliau luar biasa. Mulai kecil beliau dididik dari seorang ayah dan ibu yang mulia, yang istimewa, yang agung. Kemudian dididik oleh guru-guru beliau yang mulia, yang istimewa, yang agung. Sehingga dan perjuangan mujahadah beliau begitu agung dan istimewa, luar biasa. Maka pantaslah beliau menjadi seorang yang agung dan istimewa. Orang tua, ayah ibu yang istimewa, guru-guru yang istimewa, lingkungannya istimewa, dan mujahadahnya istimewa. Lengkap. Maka jadilah beliau orang yang istimewa. Ma ya'ti kullu syai'in balash. Gak ada yang datang cuma-cuma, itu gak ada. Apalagi hal yang mahal, yang agung, datang dengan penuh pengorbanan, datang dengan penuh usaha yang luar biasa. Baik. Al-Faqih Al-Muqaddam dinyatakan beliau setiap hari, termasuk salah satu zikirnya, la ilaha illallah 100.000 kali, Muhammadur Rasulullah 100.000 kali, bersolawat kepada Nabi 100.000 kali. Wah, ibadah luar biasa. Belum lagi sholatnya, belum lagi Qur'annya, belum lagi dakwahnya. Beliau hidupnya untuk dakwah ilallah, dan beliaulah yang merubah cara dakwah. Di zaman beliau orang masih banyak membawa pedang, di mana-mana bawa pedang, bawa senjata. Tapi beliau merubah dakwah sekarang bukan dengan senjata, dakwah sekarang dengan ilmu. Beliau patahkan pedang dan dilarang semua santrinya, pencintanya membawa senjata.
Oleh saat itu tersebarlah dakwah ilallah. Karena itu anak cucu Faqih Muqaddam kalau mau dakwah bukan dengan senjata, dakwah dengan ilmu dan ibadah. Sedekah beliau luar biasa. Setiap hari beliau sedekah kurma, karena makanan pokoknya di saat itu kurma. Kurma mungkin berapa kintal itu ya, 1 drim gitu setiap hari. Setiap hari, karena beliau kaya. Setiap hari beliau sedekah kurma, anggaplah kurang lebih 2 kintal gitu tiap hari. Cinta Allah di hati beliau sangat hebat sekali. Sehingga suatu saat beliau berjalan ke tempat khalwah. Beliau punya tempat khalwah, goa di salah satu pegunungan di Tarim. Sampai sekarang itu masih ada tempat khalwah beliau. Khalwah artinya menyendiri dari dunia ini hanya bersama Allah Subhanahu wa taala. Ketika beliau berjalan ke tempat khalwah, di tengah jalan cinta Allah menguasai hatinya. Keagungan Allah menguasai hatinya sehingga tidak kuasa lisan beliau mengucapkan la ilaha illallah di tengah lautan padang pasir, di samping bebatuan dan pohon-pohonan. Di saat itu putra beliau Al-Habib Alwi Al-Ghuyur bin Faqih Al-Muqaddam mengikuti beliau dari belakang dan beliau enggak tahu. Ini menunjukkan ya, wali sehebat apapun tidak tahu semua hal. Faqih Muqaddam luar biasa makamnya. Tapi saat itu Allah tidak memberitahu bahwa anaknya ikut, maka beliau enggak tahu. Dan itu bukan suatu kekurangan. Nabi pun banyak yang enggak tahu, yang tidak Allah kasih tahu. Tidak ada yang tahu secara menyeluruhnya hal yang gaib kecuali Allah. La ya'lamul ghaiba illallah. Al-ghaib secara menyeluruh. Baik. Ketika beliau membaca la ilaha illallah, dikatakan seluruh yang ada di sekitar beliau, baik itu batu, tanah, pohon, semuanya ikut berzikir la ilaha illallah. Diizinkan oleh Allah untuk berzikir la ilaha illallah. Semuanya, batu la ilaha illallah, pohon la ilaha illallah, tanah la ilaha illallah, sehingga Al-Habib Al-Ghuyur melihat suasana begitu dahsyat, semuanya membaca la ilaha illallah, batu la ilaha illallah, jatuh pingsan. Masyaallah. Al-Faqih Al-Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi. Maqam beliau sangatlah tinggi sekali sehingga beliau tahaddusan bin ni'mah, diriwayatkan beliau berkata, ana fil awliya ka Muhammad fil anbiya. Saya dengan para wali Allah, kedudukan saya dengan para wali Allah yang lain seperti kedudukan Nabi Muhammad di hadapan para nabi Allah. Seperti halnya Nabi Muhammad Sayyidul Anbiya, pemimpin para nabi dan rasul, demikian juga Sayyidul Faqihil Muqaddam. Pernah Al-Habib Abdul Rahman As-Saggaf, wali besar. Dikatakan As-Saggaf karena dari sagfun. Sagfun itu atap. Makomnya menutupi semua makom aulia di zamannya. Mari kita dengarkan bagaimana Al-Habib Abdul Rahman As-Saggaf yang wali besar berbicara tentang makom ketika ditanya. Ditanyalah oleh orang sekitarnya, mana lebih afdal, Faqih Al-Muqaddam atau Syekh Abdul Qadir Jilani, seperti yang ditanyakan oleh penanya. Kita dengarkan jawaban wali besar. Bagaimana jawaban beliau? Apa beliau mengatakan Faqih Muqaddam lebih afdal, Syekh Abdul Qadir Jilani lebih afdal? Tentang maqam, adab diserahkan sama Allah, enggak bicara maqam. Tapi beliau berbicara bukan tentang maqam. Syekh Abdul Qadir Jilani ashhar min al-faqih fi dunya. Syekh Abdul Qadir Jilani lebih masyhur, lebih terkenal daripada Faqih Muqaddam di dunia. Faqih Muqaddam ashhar min al-Jilani fil barzah. Tapi Faqih Muqaddam lebih terkenal daripada Syekh Abdul Qadir Jilani di alam barzah.
kalimat lebih terkenal, bukan lebih afdal. Ini adab, ini akhlak. Memang terbukti Syekh Abdul Qadir Jailani terkenal di dunia ini, melebihi Faqih al-Muqaddam terkenalnya. Maqam wallahu a'lam. Terkenalnya lebih terkenal Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jailani. Di mana-mana manaqib Syekh Abdul Qadir Jailani, tapi manaqib Faqih al-Muqaddam jarang kita baca. Tapi di barzah kata Abdul Rahman Segaf, Faqih al-Muqaddam lebih terkenal daripada Syekh Abdul Qadir Jailani. Nah, sekali lagi pelajaran bagi kita, jangan sekali-kali kita bicara maqam aulia. Husnudzan selesai. Jangan sekali-kali kita makan ini lebih afdal dari inilah, itu kurang ajar. Tentang Sayyidina Fakhr Wujud Syekh Abu Bakar bin Salim, beliau adalah anak cucu Faqihil Muqaddam Muhammad bin Ali. Nasab Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim, Abu Bakar bin Salim bin Abdullah bin Abdurrahman bin Abdullah bin Abdurrahman As-Segaf. 6 kakeknya bin Abdurrahman Segaf, bin Abdurrahman Segaf bin Muhammad Dawile, terus bin baru Faqihil Muqaddam. Jauh di bawah Faqihil Muqaddam. Dan Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim cucu daripada Faqihil Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi. Jika nasabnya diurut, bersambunglah kepada Faqihil Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita cinta kepada semua aulia, takdim kepada semua aulia, menghormati semua aulia, sehingga kita mendapatkan barokah semua aulia. Amin ya rabbal alamin. Dan mudah-mudahan sekarang kita berbicara tentang manaqib ringkas Sayyidina Faqihil Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi, cerita tentang Habib Abdurrahman As-Segaf, cerita tentang Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim. Mudah-mudahan Allah izinkan kita untuk berziarah ke makam beliau. Amin ya rabbal alamin.